Hi bo love. Hey guys, siyanamkela. Cela niphinde nibe nathi nakweli cala. Nithi stay tuned kwatsha abantu. Kwatsha belongo. So ke sithandwa nje into. Nje masivuleleni i-channel ke sithandwa zami. Sifuna unibonisa i-real life yethu. Uyayibona? Sifuna unibonisa uba siba busy intoni during the day. Senza ntoni, sipreparisha kanjani ukwenza ivideo. Sikhona nevideo ke sosiposta kwakhona khona apha. Ivideo kakhulu phofu neziya ku TikTok no Facebook ziyafundisa, nalapha sizosiposta ezingonye uhlobo ke, uyayibona. So kona eyona nto esiyifuna kakhulu uba sinibonise ubana siba busy kanti senza ntoni xa singawanxibanga amafaskoti nezalokhwe zethu, yintoni esiyenzayo, uyayiva. So sicela ke nitsale izitulo nihlale phansi.